bishi wünungba thüpcheh hiroh-i khimüchire. Azitsü Baptist Lithro, Mongkhong dikehrü dangkhidangnang nyümong, yunla, Senti nengdang akang jüba dikehrü, John 10:11-13, Nyitro 19:15, bekhyah, ade tu bekhyah thsaro hütsü thsanung. Khüdu, langnünung azibe müisila. Anyüh, adikeh dangkhidangnangnung azibe Throngkutsi. Asang, Khila Piwai Müya. Dikehrü nengdang dangkhidangnang jünung azibu mütsangzuti. Münga, alasa yu, azibu yuzümong. Thüro, amüpa müsachehnung azibe Tsubensi. Thünye, azengtacho khinung athrangpu thsalise. Keh, tsingyunung azibe khasela. Taku, achangka dangkhidangnangnung azibe Nyowensi. Ade bishi wünungba tsü thüpcheh hiroh-i linung. Achacho senti yangchinung, sünüsü nyapong rükunung, nyapong arüh langa arüh, kangchonü kulang trinarong, arüh apüm nürong, amünyi lilanü nürong, arangchirü apüm, Jisu yangnü arüh nürong. Tsüde dangkhidangnang. Abüdongba, nü nisire, nü nisire Abüdongba Jisu. Chenyi nyümong, hiba nyümong la Abüdongba. Nyitsarü khütoi nü Abüdongba Jisu. Nyümong thüro achingba liro lisade. Nünü khümcho, nünü langnü, künyang tsü ying te chi yoba chicho. Amüdhethsa nü lisenung, nü mübünung roko. Tsingrangba nünü müwajüng. Abüdongba Jisu, ade babi khyah. Ihrü limih shutsanü tusü nguchinung müko Abüdongba Jisu, pümchinü nüpa. Nü lümkhirüti, aza azi khütoi nü Abüdongba, nü lümkhinung lümthing liro. Anünü bichi, anü lanü thsanung chonung, Tsingrangba nü zinü tase mükhakehjüng nü heba. Abüdongba, ihrü nguchi dikehba nü, nü chahnü, anü tro langnüba tsiyo, adikeh, achangka mürode, Jisu chah dunü langnüba troba chingre, lümthsa. Amen. Khila Piwai. Ade ade nengsenung bekhyah. Abüdongba ronung chiko, thsayahiya dunü chiko, Khrista tenü tsemüpeko, Jisu Khrista ronung tsü chiko. Bi nengdang throngchehrü kang, müsi müla Khrista nengdang. Binü throchehchonü akang, achangchinü dikehnung tsü. Dikehrü akang hi lümthing, akünyang ko chongcha sürore, hiri apüm rangcho kunü, Tsingrangba nü nührü müwajüng. Bi nengdang throngchehrü kang, müsi müla Khrista nengdang. Binü throchehchonü akang, achangchinü dikehnung tsü. Achangchinü dikehnung tsü. Dikehrü nengdang dangkhidangnang jünung azibu mütsangti. Ade bu khyang bekhyah. Dikehrü anyüh pümlide ihsa müyurü anyüh jo khüdu yanung. Nü tsü münung ihsa püm. Amülung nü sikinü dangkhidangnang lide. Ihsa dikehrü anyüh nengdang ihnü prayer points khüdu nyüh hiroh-i changdare. Khüdu, anyüh dikeh yaba ministry nengdang ihsanü dangkhidangnang jünung. Anyüh la, Tsingrangba chahnü akang jingtsü kutsüp chingjünung, asang, anyüh kukhi lili lüpcho nengdang amüwa chingjünung, müya hitashi akang tsü ying tikhing yohpüjücho Tsingrangba khyang anengse jünung, münga aronung kang siroi akang tsü ying tikhing nü shirüsohnung Tsingrangba tenü amüwanung chingjünung ko müyocheba yunü khürü amülung lasih kinü likhang tsiri mii bichinü ihsa müjangnü ihsa dikehrü anyüh nengdang dangkhidangnang thsare, dangkhidangnangre. Atroba ko amüwanung langnüba chingkehcho, Jisu-nü la dangkhidangnang thsare, nü lümthsa. Amen. Alasa yu azipu yu tsomo. Thepche külürütinü, alasa yu chonungba ikhyang chichonü, künyangse yamüsure. Ihsa dikehrü, dikehlarü, anyüh Tsingrangba-nü, anyüh akang jingtsü kutsüp yohpüjüba, ihsa sangnyarü, kang ajarü nyüh, thüre müi asang, thüre asang lanü, ihsa dikehba chinitachi atsa chongcha atümung rangchonü, ihsa dikehde apu akang sü Tsingrangba-nü müwajüng, lithro yangdongnü künyangse kehchore, Tsingrangba-nü nü dikehba la ala müwajüng, ihsa dikehlarü, atsiba kangnü, acha kang tunü, ihsa dikehrüre, ta arüh akhiba tsüla khütang lile, ta nyüsü, lithro jingki, jingjike mahkhangla, hütsüba ihsa, lithro pehko tsinung atümung tsü arüh akhiba tsüla khütang lile, ta nyüsü, arüh experience aikyo müichobanü, ihsa arüh anyichehcho khütoi lirnü, abinü nyichehcho atümung ihsa nurüti, abükyü khyang sü, lithro yangdongnü künyangre konü, akünyangcho tsü chomüchire, ihsa dikehrü tsü nyüsü, dikehlarü tsü nyüsü, yangza lanü, zachehba khalang, ala pehko tsire. Ako dikehrüti atümung, ilanü khütang experience akangba, chuti kyo sa pehjü chikong, ade, nyinü libarütinü, last ki, Tsingrangba te arang dangkhidangnangba, hiba yangdong, hiba lithro, khimüsunungba, arüh chah, arüh chiye, amüla aronung pehko nengdang. Hütsü lümti yare, hütsüeko, Tsingrangba-nü nüche, dikehba la ala müwajüng, atsa chongcha, ihsa tütiba, müli, ta nyüsü, nüchenü atsa, atümung rangchonü, ta lithro yangdong dikehde, yangdong lithronü, künyangre nüba, nüchete akünyang yung, akünyang yusi, hütsünü, akingkyangnü, changka müdhechore, ayuchire, atümung Tsingrangba-nü müwajüng. Bekhyah kuthsi, Tsingrangba mübüba bekhyah yohpüjüre. Thapchela chonü lichoro züsü, azibe tsoben sinü, müsachinang tsüta, tsülenü müsore. Yanglilüm Tsingrang, pinü müyucheh nü misire. Akhudiba ihrü akang athrünyinü Tsingrangba-nü müsachehjüng. Uwa hiba nyümong nü amüsa nyümong e, müyurü müyularü khütoi nü tsüta. Nyümong thüro palunü tingke lümchung papati nyümong thüro. Wüli roli chongcha palüm shiki müye sholanü tsüta. Nü amüsa kuthsi khütoi hironü. Hiba nü amüsa singdang chah khepalongnü liro uwa Tsingrang. Ihrü kuthsi dinü Tsingrangba-nü müsachehjüng. Uwa Tsingrang ihrü kuthsi aikya sünyi süla nyümong khüdula. Chongcha rodorü, nanglang liba, müyurü müyularüti. Mütsu müyungnü lirüti te sachehnung tsü. Tsingrangba ihrü kuthsi dinü nü müsachehjünü he. Süsürünü tsüta müsho bichi wünung liro. Mütsa menung münguchi menung. Yuje la müsho bichichehnung hütsüta. Thola sikin lümlong atsanü nü müwajünü he konü. Uwa Tsingrang nü nisere hiri kuthsi di. Hütsüta nü amüsa singnü chah khyübalungnü liba hiri müsachi. Bekhu nengdang sü amüwanung ching. Jisu neng la dangkhidangnangre, uwa nünü khüta lümro, tsünü müchüroh-i du thsaang. Azengtacho khinung athangbo thsalise. Ade amüsa yi. Apüm te nyanya tsü. Hila ching choniba, pümji pütongda, ko shibülung nührü nührü apüm te jingrim la chonü yamsüre. Ihnü ade khinungba te, yusi atsa Johan akhi 10 arüh 11 lanü 13. Hiroh-i khire. Ih sanyarü atsa, sanyarü atsanü sainti nengdang apu akang jüre. Sü sanyarü mahro ta shechirü tun abinü rangfaro ngunü sainti pehjüba rangtsire. Hütsüde rangfa tsünü sain tsü thwatsire ko arüh isohre. Shechirünü rangtsiba tsü abinü sainti tsü müi mühle, tunüo abi shechirü khüdudu. Ih amüsa yi lile akhirü ko aishirü atümung Tsingrangba-nü müwajüng. Chinü azibe kasila, ade Tsingrangba yu hiro la ade chinü. Nührü bete Tsingrangba yu tsü atsauba lanü, changnanü, lümlong lirü thsanü, nührü te müyonung ta. Akhi kyanü ihnü, charü charü tanü ihsa te, akhi kyanü kyonü, hiba mongmong, dikehrü thapche tsü jingjünung konü, nührü bete künyangsehnü yamüsure tsüko nührünü, arang dangkhidangnang konü ihsa apüm amüwanung khyang, dangkhidangnangnü kutanü pümsohnyüre. Ihsa nührü zarünü Tsingrangba yu tsitsanü khinü tsiko ta ihnü hütsü thali lakehnü khinü müyanung ta hütsüde ihsa yunü te chotanung nengdang. Ihnü azengtacho khüdu khinung chünye ihsanü yunünü khenyeba tsü sainti nengdang akang chaba dikehrü konü yonü lile. Hütsü chah-i chingchike thsanung nengdang ihnü azengtacho khüdu hiroh-i. Hütsüde chotanung nengdang khüdu hiroh-i khire. Johan shiti 9:14 ko 15 tsü ihnü hiroh-i khire. Jisu-nü lishi külüp anü trahsohba tsü Sabbath nyümong thsacho. Hütsüde Farisirünü nyitsarüba te tsü abinü khütapü ngucho ko tsingdhingcho. Abinü arüh te yocho, abinü inü tsü la lishi müyü kehjücho. Ihnü Tsingrangba lümchung la nü dikehsohnü yaba tsü Tsingrangba rü lümchung lile tsüko. Nü dikeh bekhyah la nü müyurüti thingthingnang. Mahkhang nü müyurüti suro la liro hütsüri tsü thsasohnung mükümnang. Mahkhang la ihsa lithro yangdong hi tsü asüsho lithro khüdu müthsasohnyüre. Tunüo khang la ihrünü mükümnü ihsa lithro yangdong nengdang mülingnü tsüroh-i tsüsü hiba shibülung kula roba Tsingrangba te ihrü lithro yangdong müyurü khütanung. Mahkhang tu suro la liro khüde tsiro mahkhang la ihrü sumüzeh ba chung lile he konü Tsingrangba te mükümnü dangkhidangnangre. Ta nyisü Tsingrangba-nü alaa nengba mümüre. Tunüo khang ihsa yutsi ship sheshe nü nüra licho konü Tsingrangba-nü ihsa dangkhidangnang müla lingcheba chünyelang hütsüroh-i. Müyurüti adrong amülang la tsiba ihsanü ngure. Amütsuba amüyongba yongba ngure. Hütsüde ihsa lasih thsanü lümre. Kukhi la khüta münataba adrong mülingesü. Hütsüroh-i khürü la lasih thsanü khürü la tusü mütsuba sü lire. Mahkhang la khürü la nü shiki shonü chünye tsunung minü chongcha senü lasih thsanü lümthingba kukhi sü adrong lire. Hütsüeko ihsa dikehrüti lasih ki mükümnü müpümnung ta nyisü ihsanü mütsaba tsü thsasohnung müküpai. Mahkhang la müyurüti sumüzehnü liba tsü suzehsohnung ihsanü lasih zehnung tsü khütoi dikehrüti atsa. Hütsüeko chünyelang nü throchehnü liba tsü nü thsachoe konü nü mülümsohnyüre. Mahkhang la nünü throchehchoe konü mülümsohnyüre. Ta nyi Tsingrangba-nü nü throchehba sainti nyanung nengdang nü throchehnü liba tsü Tsingrangba rü nengdang khakhuchichonü nünü akang khakhuchicho hiba limüdüm la lide. Ih Tsingrangba-nü ih throchehba limüdüm hi tsü ih sainti tsü ihnü thingyanung mahkhang la ihnü mütsipi tsishosohnung konü ihnü atsanü ranü thingnü linung-e konü nünü athongcheh amüla kyonü atsa tsü ronyesü chongcha pha müling ronyesü. Hütsüri apüm Tsingrangba rü khala thingnü dikehnü müyurüti atsa kangsohkhang la ihsa lithro yangdong khütoi atsa thsanung. Achangka tsü ihnü yonyeba tsü ihsa luthsarü akang khüdu atüzü khüdu ihnü yonyeba tsü ihsa luthsarü khüdunü mütüm khüdu la lu khüdu tangre ko hütsüba lu la tsü chisinung tsü würe ko chiside lute müphishuba singdong lute müphishuba tsamarü chisi khang la. hütsüba lulanü khodesü tsamarü tsü suroba asisinü mütsushire. Tanyesü lüpüdongrünü hütsüba lula tsü hütsüba tsamarü tsü shisi khangla hütsüba tsü la tsushenung. Mahkhangla ihnü lingle hi ling thingnung ko hiba lingle tsü tsa khangla ihnü hiba chakala tsü lingle lede lingnung ko tsunung. Hütsüba tsü la tsushenung tsü nguchinung konü lümthingba nyitsarü ihsa lutsarünü tsüroh-i. Lu khüdula yade tazo thung kusü lingthing kusü lingthing ihrü atarütinü kusü lingthing kusü lingthing tsü kyokyo lingnü khenü phishiro lude phishiba tsü binü hütsüroh-i la tsunü srothümnü kukhila mahkhang lithro yangdongla inung sü kore kukhila ihsa tsunung sü kore mahkhangla ihsa thangchinü ihnü khyünung tsisü khyünung kole ihsanü iba kunü parü sü jingcho sore ihsa sü jingcho sore hütsü kyore ta ihsanü lude müphishiba tu ling tu ling pümkhangla nünü ling pümye tusü amii mülinung. Tanyesü nünü lingba tsü la tsuchenung tsü lingnung tsü tsütale. Tunüo khangla hiba lulanü ling tu ling pümye müla tsucheba tsü nünü lingba tu amii ngurü münguro. Hütsü tsü ihsa yutsürütinü tazo thingsohnyere. Mahkhang ihsa dikehrütinü tazo thingsohre. Nyere hütsüeko lula tsü phishiba tsü bishinü. Mahkhangla ludenü tu tsamarünü phishiro hütsü tsü müyurünü tsucheba, ngucheba tsü phishunü, chisinü, ihsanü tsuyongnü akang likhangla, ihsa nengdang hütsü tu tsü amüwanung thsanung. Tanyesü müphishuba tu, müphishunye thali thali lingshi lingshi akang müipi lingshi khangla, ihsa kya apalümba tu amii mühle, hütsüeko ihsa apümnü, yutsila, shitsala amüla, müphishuba adrong linung, müyurünüsü nührü jingte atsa nguchicho adrong mülinung, mahkhang nührü tsale ko yonung tsü tusü mülinung, mahkhangla dikehrütinüsü tsüroh-i, chichümre ko dikehnyesü, chichümnü dikehba adrong mülinung, müchi müchümba adrong linung tanye ihsa apümnü, phishunü, ihsa phishuba, ihsa te lede, Tsingrangbarü yanglih nguchinung tsü hiri tsü aphishuba-i, mahkhang hiri tsü tsaba-i konü, ihsa lithro yangdong hi tsü, asücho lithro khüdu müthsasohba, ihsa dikeh bekhyah-nü, hiba lithro yangdong la, amnü singdong lingjüba, nührü dikeh bekhyah-nü, hiba amnü singdong lingba khunü, müyurütinü la tsuchenung tsü, asi tsü sisohkhangla, khütoi ihsa lithro yangdong amüwanung thsanung konü, hiri yunüti la, charü charü ta, nührü münyichenung kole ta, khürü tusü, yutse khüdu tusü, nührünü nyichenung tsü chonü kang, hi khunü ihsa akang lithro yangdong amüwanung thsasong, dikehrü dikehlarüti khütoi liro, nührü dikehde, amüwanung la dikeh wünang, rangchonang konü, hiba yu akheh kya khunü ihsa te chehchore, ayuchirü apüm Tsingrangba-nü müwajüng. Nyitsarü nyübong khüdiunü khyako tsüta Tsingrangba-nü, nü kang nü kukhi tsüta Tsingrangba-nü ala müwajüsong. Ihsanü thapche changkaba yang.